Patalafatu mai Samoa, lau Samoa Entertainment TV, ili nei po ia songafua. Ai usi mai al paponga. E siri se fulu a fele tupe. E au fiai tupe Samoa ma tupe mai e tunu o mamao na mawele o sfa inga fa awa waleo leo. Ile fia file sto na il moto se ai ngai mota. O le fale le i fa lo le awali vai vase. Peita. O ta ue leo leo le lato fa mtlanga fa la wa itele. Le manuia o le lato o sfa inga lea ile ta fa ifoe. O le so onga o le lato o sfa inga ilu matu. Na loka ane ai ali e to asutasi. E to ono i lato lea na loka ane ilu sfa inga i mota. Ai o fa awa wai pea ngā ruenga fsoswani malpui pui a leo leo. Ia sa oloto sa amoa mai fuala au fa saina. E uina moli mawina le lisi o leo leo. Lea olo o a fia ai fo i fa taunga fuala au fa saina. Peitai. Sao no perkom sinom tanga ruenga le sunga au apa au longo itino. E tutusa tangata uma ile va ayal tu la fono. O le tavale tu aingo le kets lanu pae lea o masalomia nei leo leo na la vea ail tamaita i asia. Ile va vea o le sana te nei lua sulfase te mai le Vaitele Street. Lata ile pamo le CBM i Vailoa. O le whaalinga whaalawa i tele mai leo leo. Ele io o atu le aveta vale po se li poti ile asoli tu la fono. Matala sangai na ile tunu istasi na tsila fia. E viliane ofisa o leo leo muan wha maunga. O masani ai lava i whaalawe tau ta vale le tatu tunu. E alu le ta vale le tu o na pui puinga o le saunga le mu mai me tupu peitai. E o lava le ave ta vale i leo leo e tau iai. E o fo ile maliu o tu au. O silia ile lua ma le afa tau sanga o sa ilia le ave ta vale. Ele iyo o ane lava i leo leo. Ai o toe wha ama amunu e leo leo mo li mau na avatu iai. Ile lua tau sanga talwai. Lea wa ami iai ele malo le au maia o leo leo New Zealand. E whaia su e suenga. Ma toe wha au ngai lava mo li mau lava ia. Ua wha pia mail kom sina o leo leo a Samoa e pepelo. E na te leta li tonuina. Ai, mo le taimi nei o sa ili ai nei fo ia leo leo le ave ta vale. Na mali waisa ta maita i Asia. Ile va vea o le sana te nei i Vailoa. Tala toi tuli loa le suenga. Ale malo Samoa ile maliu o tu au maletino. O leo leo e whaapitoa ma le malo New Zealand leo le au lato ngalue inel suenga le maliu o tu au maletino. Ai o ngalue nei le fionga loia sili. E mata i tu ma sue. Ma ili wha maunga. Na tu inatu ia leo leo Samoa. O lato sa ilinga. Sa whaia wha atau ili soli tu la fono na afua ili maliu o tu au maletino talu maili masino apeli le lua o luatasi. O moli maune i na alu toe fo i leo ile aingo tu au. I Vaitele ili tau sanga mulmuliane. Wha mole i mole toe tu sia mai. O lato wha amtalanga. Na lato tau le ainga o na ua leilo loa. Po o whea uo i wha amtalanga mua. O wha amtalanga mua na sa wha tau taia umane. Ile ofisa o leo i tuana i mato. O suenga na sa unor kwa msina o leo au pa aulongo i Tino Filipo. Sa taita ia ele kwa msina lango. Le sunga pali i Mona Lisa. O le tamwhainga na leo e toe au mai wha amtalanga le ainga o tu au mamoli mau. Na tala no ai le tansi o tau ainga o tu au. E o lava i moli mau lea ua tapisa mai nei lungo le Facebook. E au fiai Samoa-Leilua McCann. O leisi tama ma leisi teine. Sa o lato o watu umalava. Nā tangata ile ofisa o leo i whaleata ile amatanga lava o suenga mai a aperila lua o luatasi. Peitai, o whaawa waipea ile taimi nei. Le whaatonunga al kapaneta, talu mai le vai aso talu wai mo le whaase ese o le minsta o leo le sunga whawalo Harry Schuster. Ina ua lua tau sanga o to ale suenga o le maliu o tu au. Ai o le fono al kapaneta le vai aso talu wai. Na whaato a whaailoa mai ai ile atunuu. E a inga le li minsta ile tangata sa maasalomia mai lava le amtanga al soli tu la fono. Taimi nei o lo tu mau lava le vainga o le mtanga aluenga o leo. Ele minsta ia whawalo malkom sina o leo. Ai ua mai a whaia fo i le whaiunga le malo. Mo le au mai ai o leo mai New Zealand e whaia le suenga. O le maliu lava leo o tu au na o whailo na ainga pe o na sao noa le usolo na tama. Ele i maua le taavale na la vea ile atali. Aile i atua se lua vai aso ai o atu leo mo le pepa e ta watu ile ainga. Lawa umo na saini mai le whaamasino e ave i tua tu awe teu. Malatou longo tu fo ile ainga ile vai aso lava lea. E saini le siaki o le tau i o whaalavilavi whaafuose. Ai olo o whaia peso e enga tu mo oti ile ainga le nā taimi. Ma o latou avatu i leo tangata na moli mau le mena tupu. O nā moli mau uma, sa unol kom sina, ele i aise whaamau ni ngā peitai.
O tangata lava na lea wāfu ai nei le toi le langa ane ilunga o le nei soli tu la fono. Inisi utala wa whaatino le tamaita i Australia ya Rebecca Rubino lua valu tau sangal matua le anganga tonu la volanga lue e le isa tutongi mai le fatu. O le mawhai lea o na sui ai o langa o isi tangata i tu e atina e ai molu manai. E lima masina o ngā lue Ms. Rubino e a oa ole ngangana Peretania ma le numera ai o le musika i lea onga a le Samoa Victim Support Group i tuana i mato. Mawhasanga e i mali te tele o wasenga le whainga tā of sota inga ona o le ngangana. O le luafe sultasi na awai mai e Rubino i le aumalanga a le latawa o ngā mai Australia na a whea to manga. Mai e toe malanga mai e whailana pepa o le a o ngā mulmuliane. Peitai, o tapu o COVID na tolo ai lana toe sau i le masina o aparila lua o lua tolu. Ma whai a o ngā mai ai tamaiti o iai a fianga mai sa wanga mo le 5 masina i tuana i mato. O toe fo i tamaita i Australia ai o whaaftai al pūlenga o le tō manga le sunga silini ulina jang i lona sao pei o na mōli mawina e o lawa ita maiti o la tō misia le whaia o ngā. Mai lava le tō manga o le whai ungol vai aso len wha o pōpoi le isi pepe fōu i le lotoa e pei o na whai loa wha lawa i tele mai lungo i tūlaua le tō manga le anganga o le mita ina ua wha asao ina le soifua o lea pepe i ngā luenga la veai. O le tinata la vauna toe maitanga lava i tangata e lata iai. O a fianga o sa wanga i tutonu o ainga. O le soifua whaasawina o le teini talavou. Ai o le pepe lea ua whanau mai ma le saunga le mu. Maola i tutonu o le lotoa. O ngā luenga ia, o lo whaatino le lotoa o le to manga e au fiai. Ma le tausia o le lata le selau, mai le pepe, i le sfulvalu tau sanga o le matua. Ma le tene ua maitanga mai sa wanga. Matina ma whanau o le aini mapusanga i ainga. Se ripoti mai tamil sanga le po langi le olo au ai atu ai lau man Samoa na whaato i lalo ai Argentina le au o le tātou atu nuu i ai e se fulu ma le iwa i le se fulu. Ma se taalonga mata ina ma le finau mai ta i tasi sikoa na maua. Pe ta i o le whata malalava ma le tele o whai unga se se na whaasala ai ma o vai kiki Argentina i le pou ma manu malo ai. Nisi nei oi ungo taalonga le vai asolo na tolu ra ne tamil sanga manu malo Italia ya Uruguay i ai e tolu sfuluvalu le sfulu fitu. Kiriketi farani e a Namibia i ai e iwa sfulu ono le ai. Portugal se fulu malevalu tutusa matiotia sfuluvalu fo iona ai. Ene langi e fitu sfulu maletasi fa tamatama ya tile ele ai sona ai na maua. Taalonga faitaulia i le vao ai alani ma Afrika i saute se taalonga finau ma manu malo ai alani le se fulu maletolu Afrika i saute e valu. Fato i lalo Scoti lani na yatato uso mai tonga i ai e fas fulma lima le fulma fitu. Ma le taalonga fai uo le vaya solo na tolo ne ta amil sanga i le tai au nei na to i lalo popo ai le wala pisa au se talia i ai e ono i le fase fulu au elese. Tato tolu mata i le felo inga lau manu Samoa ma le au malo se ia pati i le fai unga o le vaya sonei. Mai Amerika Samoa le ua mai amanuia le maftanga wha le o onga. Ai le silia i le wha afe lau whai ngarwe ngar malo Amerika Samoa. Sa whai wha solo le vai aso atua ua tuanai. Mai le aso ngofua i le aso wharaile. O le maftanga o le sao Amerika Samoa i le wha apitoa Amerika o le masina le neo se tema moa o onga wha pula i ala e pui pui mata o fio fiai fia pule le soifua. E wha kulupu na vai i ai le aso. E wha se lau le vaenga. Ma whai ai a o onga ta i tū la i le kulupu. Ma tau la mua i le official soifua malo loina, ai o le official kovana. I wha maunga o le 20% o tangata mātutua o Amerika Samoa, nau o ia i le mawhauwhau o le fia pule le soifua. I le tausanga i lua whenua tasi e na o le sfuru wha sa tau mawhai, ai le i tau nuu, ma le toa ono sa tau nuu. Lua afe lua, e tasi e le i tau nuu, ai toa lua na tau nuu. Lua afe lua tolu, mai ai anuali i le masina le neo se tema, e to o wha ele i tau nuu, ai to o wha na tau nuu, ma le to o tasi le amtanga o le vai aso taluai, a o wha ngā solo ai neia o onga le malo. O i tūna mai ta wina, leo o ai o manatu fia pule le soifua i tangata e au fiai, whaafita auli a inga, o le mesia o se maftanga, whaafita auli tau tupe maua, masa wanga wha awau. Ai o whaafita auli tonu ofisa o whai ngāruenga, e pe o le whaatau e mua, o le wha malo o lo mana ngānuenga,
Whaafita auli tau tupe maua. I wāwha le li i maltamaitai. Male so ona wha au ngā fuala au whaasaina. Male whaala talata tangata na maliu ona ole pule le ola. O fōlinga wa ai o tangata ua o ia ili fia pule soifua. O amata ona tala noa ili fia oti. Le aise wha moe moe. Ti ngala ngona male whaatele mea isi. O atu ia upenga matautia. O le fia tala noa i tangata. Whaatetele le tango fia fuala au whaasaina. O whaaleanga mea. Male kea ilona tino. Sa o oina le silie le wha awhe tangata whainga ruenga i le malo. Ia tauso o lumua ia ila tau ono fesili i le tangata ua afia po o mana o mia se fisosoani ma wha alongo i ona langona. Ia e whaia na o tūlanga i te mawhaia. Ia saunga le mua i le tangata ia fiso ta ilo se fisosoani ma numero telefoni ma muli muli ta iai i le tangata lavalea ma wha au au pea e pe ona ave iai lau langlang. O tamua na lau Samoa Entertainment mai o pia nei po ia so maluia tau manga. Ia loa tu te amu ngā ruengo nei asa mafua.